Festivál Kulturál Munisípiu Ataúru sei realiza iha loron 14, fulan Novembru tinan 2022, marka mós prezensa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Desizaun ba Festivál Kultura Munisípiu Bobonaro bazeia ba desizaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak durante enkontru semanál kinta-feira semana ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Antes ne'e, komisaun organizadora deside loron 16, fulan Novembru tinan 2022. Maibé iha loron ne'e membru governu sira okupadu iha Parlamentu Nasionál. Bom, ita iha komisaun organizadora ida ke daudaun ne'e haree hela ida-ne'e, ne'e em parceria ho entre gabinete Sua Exelénsia Prezidente nian ho ha'u-nia gabinete, ke lidera hela ida-ne'e. Tuir konversa ne'ebé ha'u iha ohin ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hatete katak muda fali ba dia 20 ba oin. Inisialmente marka 14 ba oin, 14 Novembru. Só ke 14 ne'e pratikamente 1 to'o 20, 20 e tal ne'e, governu tomak sei busy loos iha Parlamentu. Ne'ebé, agradese loos ba alterasaun ida-ne'e. Com certeza, Sua Exelénsia, Señór Prezidente, hakarak ke kuantu mais governu ativamente partisipa iha inisiativa sira-ne'e, ne'e di'ak. Tanba ajuda mós, ne'e? Movimentu sira ita-nia, mas sira movimentu kona-ba. Aleinde Festivál Kulturál iha Munisípiu Ataúru, Xefe Estadu ho Xefe Governu ko'alia mós kona-ba preparativu orsamentu tinan 2023. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.